Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Charangumantawan sirenamantawan. Nisqa ayllupis tiyanku yaqapas tukuy runakunaqa kusikuyllawanpunis. Manas mayqin waynapas mayqin runapas mana charango hasp'iytaqa yachanmanchu kajasqa. Tukuypas yachankukamas. Chaypitaq maris Tuliku wayna sinchillatas munan charankutaqa. Hasp'iykun, hasp'iykunsis, munay munaytaraqsis takiykunataqa, tusurinata hinaraqsis. Hinas huk p'unchaysis kay waynaqa uhakunata qatirikuspa chay wasa chiqaniqmansis qatiqaqasqa. Chay wasa chiqaniqpiqa hatun phuhu uqhuyuqsis kaqasqa. Chay kinraypis payqa munay munaytaraqsis charankuntaqa hasp'iyushaqaqasqa. Wow! Pitaq haqayta munayta tususpa hamuykushkan? Pashaq munay sipasmarin kasqa. Panay! Panay! Hamuy kaypi takiyta yachaqasunchis. Ay. Turay, Imayna? munaytapuni charankuyki raskhaykushanki. Tusurina thinara. Ari. Turay, Hay. imataq sutiyki qampaqtari? Noqa suti Tuliku panay. Ah, Ah, ah. Tuliku. Ah, Maymantataq qanri hamuykushkankiri? Ah. Chaymantapis mayqintaq sumaq sutichaykiri kashan? Noqa sutiyqa Satuka. Bashaq munay sutimarin kasqa. Turay, hamuy kay k'uchituman, hamuy. Tiyarikusun. Noqapas qanwanpuni rimakuyta munasharqani. Hamuy ari. Qan munay sipascha kasqanki. Ninkun, chay phuhumantaqa lluqsimunsis quri patukunas. May maypitaqsi chayqa quri wakakuna, quri turukuna imas kaqasqa. Chaqa, chaypitaq mari munay sipas rikhuriq kaqasqa. Munay p'achayuqraq. Ichaqa kay waynaqa kusisqallañas, ñawinpas tirrillañas, sunqunpas t'unt'un, t'unt'un nisparaqsi niqaqasqa chay sipasta rikuspa. Maypitaq qanri tiyanki? Manataq kay kaypiqa rikuykichuqa. Ah, turay, noqaqa chay chayllapi tiyani. Chay chayllapichu? Ari. Ñawsachu karqan chayri mana rikuykichu. Ari, qanta rikurquspa hamushani turay. Ah. Ari, chaqay ch'iji muqu Kusa- ayllupi munayta tukaqta rikurqayki, chaymantapacha qanman ñawiyta kicharini. Waqamushawanku, waqamushawanku, ripullasaqña, paqarin tupasunchis ashwanpis, tutayashanña. Imayna? Imanarquntaqri? Imanarquntaq kay millay charankutari? Payllataq hasp'iykuyta yanarqanqa. Imanarqapuwantaq chari? Kunan paqarin. Ay, rikuwanqa. Tuparquchillasqa. Qhallch'arqapuwaypuni nirqapusqa. Hina kashkachu. Paqarin uywaykunata qatimullasaqtaq. Hinaspa waqmantan tuparqusaq paywan. Hasp'irikuyta qallariq jajasqa charankuntaqa. Chayllapiñas charankunqa huktawanpas manañas rimarqapuqchu kajasqa imaynatachus rimaq karqan hinata. Llakisqas payqa chayapuq kajasqa wasinta. Wasinpis hallch'ayta yana jajasqa manapunis kunkanqa kutirimuqchu kajasqa charankunpaqqa. Hinaspataqsis puñuyqa kapuq kajasqa chay tutaqa pasaq musquyniyuqtaraqsis. Hamuy ari noqata munaspaqa. Chika hamusqa. Maytataq phawarikunkiri? Hamuy chuy qampis ari. Hamuy. Ah, ah, ah. Ay, ah, ah. Charankuypaq kunkan. Ay, maytaq, imatataq. Nuqari musqukusharqaniri. Paqarinantintaqsis payqa uywanta qatirikuspa maypichus michiskarqan phuqllaskarqanku chay munay sumaq satuka sipaswan chaytas payqa qatiqaqasqa. Chay p'unchayqa manam pipas hamuqchu kaq kasqa. Hinataqsis ya ch'isillañas. Awichuy, imaynalla. Waway, imaras kaypiqa ruwaykuchkanki? Imapaq chay hina? Kunkantan chinkarquchini, awichuy. Imata? Charankuypaq kunkantan chinkarquchini. Ah, imapaq chay hina munay charankuykita phaskarqushanki? Imanan kay waynata yaw? Manan allintachu uyarikun kunkan. Imanarquntaqchari kanpas. Qaynalla munayta uyarikushkarqan. Huk sipaslla qayllachaykamuwan. Hina payllaman mañaykuni charankuyta ari. Ah, Chaymantapacha manan allinchu kunkan, awichuy. Maypi chay chay sipas tupachirqasunkiri? Haqay urqu wasapi. Chay uqu kashan chaypi? Ha, Imanan kay waynatari? Warmi yuyaypi chaq purinki waway. Hinasqa chay sipasqa chay chay puris tupachisunki. Hinasqa mana chayqa kunkantacha apakapun ari. Hinas chay tutaqa kay waynaqa pasaq llakiyllawansis imatachus awichu mañarqan chaytas payqa apaqaqasqa wayaqanpi. Kukata apamunkichu? Ari kaypin kashan. Wakichisunchis kaypi. Ya. Ari. Mama phuj. Kachari kay waynaq kusi kawsayninta. Kay munay sumaq charankuq kunkan. Musuq kunkayuq kay munay sumaq charankuq shamusqa. Machay, chaynata pasachimachay, aqhat pasaykuchimachay. Kaypin awichuy. Kaywan kay aqhawan chayqa kichanarisunchis kunkan kutirimunapaq. Haywasqan kanki. Mama phuj. Kay ususuykichikqa ham hap'ikusunchis kay waynaq kaqninta. Waway, saqirqamusqa kay charankuykita phukukan ruma. Qanqa kayllapi suyashawanki. Chaysi chiqmaypapas purirqusqanki. Tuliku! Tuliku! Uyari, uyari, uyari. Uyarishan. Aman qhawanki, chaytaq chayqa aparqusunkiman. Chay kunkanqa uyarishkanki. Hina chay kunkanqa uj hina sunqu suwakuq hinami. Chaytaq suqarinaykushawan. Hinaspa paqarinanchik wañuspa paqaripuq waway. Ya, ya. Chay qhari waway, chay chayqa unayñas karqapunqakunaq phawasqa. Aparqamusqa chay charankuykita kunkayuq nishkapunqa. Aparqamusqa, aparqamusqa. Chawpi tuta pasaytas chay sipasis lluqsirqamuq qaqasqa. Munay k'ancharishkaq p'achayuq. Ichaqa chakin waraylaruqa rikhuripuq qaqasqa challwa chupallayuqñas. A ver, huk verso takiykuy. Ay, kay, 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 kay. Llaqtaymanta chayamuni. Hukucha wayk'uqniyuq, hamp'atu t'aqsaqniyuq, liqi liqi kawalluyuq. Haku waraqapuyus, haku, haku. Ay, ay, ay. Qhipaykita, mayta asnuykiri? Chay, chay, aysame, aysame. Aysamus, aysamus, kaypiña asnuyki. Haku, haku, haku. Chay, chay, laq'akuwaqtaq. Awichuy allintan purinki. Ay, killami, killami, wawa. Killami. Kay hawarinaykamata sirinitay, kay hawarinaykamata sirinitay, warmayanayqa sarasqa sirinitay, warmayanayqa sarasqa sirinitay. Hina hina kasarachu sirinitay, hina hina kasarachu sirinitay, wayasaqay waqanqa sirinitay, munasqayta yuyarispa sirinitay. Chay kutimantas waynakunaqa hamut'aq kaq kasqa. Charanguqa huk tutata puñumunan sirenawan nispa. Munay tukananpaq. Chayraykus apanku charangutaqa phaqchaman. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.